Hai guys, ini tutorial membuat slime. Yang kita gunakan adalah tisu, sunlight, dan pengaduk, wadah. Sekarang tisunya kita potong-potong ya. Oke, tisunya sudah saya potong-potong ya. Kita kasih sunlight. Kasih banyak ya guys sunlightnya. Setelah itu kita aduk. Cunduk kuno kan? Maaf ya guys, itu adik aku. Kita tambahin sunlight ya. Jadi ya, guys, ini sudah hampir jadi. Oke, sebentar ya. Taruh di lantai.